Chahi kuntaret ki Matung Da Bjp na Delhi da Leingak Shemnaba Thourang Yatpa Loikhre AAP gi LUCHINGBI ATISHI Delhi gi Chief Minister PHAMDAGI resign TOUKHRE Sit Humfutara Leiba Delhi Legislative Assembly gi Mikhalda BJP na Sit Nifunipan Mai Pak Pagaloina na Chahi kuntaret ki Matung Delhi da BJP Leingak ama leiragani BJP na Mikhal asida chawna mai pakhiba asiga iroinana Aam Aadmi Party AAP gi LUCHINGBI Delhi gi Chief Minister ATISHI Marlena Singh Chief Minister PHAMDAGI resign TOUKHRE Mahaki resign tawbagi cherol adu New Delhi gi civil line da leiba Raj Niwas da Chatuna Delhi gi Lieutenant Governor VK Saxena da pisinki Mahaki resignation letter ado pisilaba matung Lieutenant Governor VK Saxena na BJP na stake claim tawdriba fawba amadi anoba lengak ama semdriba fawba mahakna Chief Minister gi charge punaba pauta ki hairi maraksida BJP gi oina Kanada Delhi gi Chief Minister gi firm sinagada gi haibagi matangda BJP gi LUCHINGBI Singh wa khanaba hokre hairi Thazaba yauba pau amagi matung inna Prime Minister Narendra Modi gi foreign visit halaklaba matung mathangi chayolda BJP gi anoba lenga ama semnaba stake claim tawraba yai hairi